You see? Cu nyuɔn bi use alɔŋ against kɔn Nuɔri. So that mean wä cɛ Gäräŋ cɛ bi jakä wä cɛ path. Again, kamä Gäräŋ kɛnɛ Gai Tut ɛmɛ, bä mäni Riek Machar. Now cɛ ben tuɔɔk wä Riek Machar too, kä dhamanɛ cɛ jɔɔy wä ca dhil kɛ luäŋ kɛ maneuver. Ɛ wur mi cɔal i̱ John Gäräŋ. Kä ca lɛ ni bi luäŋ ɛ Salva Kiir. Ɛ jɛn cɛ ŋua̱ŋ tämɛ ca lɛ ni luɔɔk. Ku la wä min bä la̱r yɛ lo̱k a Nuɔri. Of course, tha̱a̱n la tɛk kɔn. Ku la wä tha̱a̱n la tɛk nɛy ti kɔn bo̱o̱k kɔn kɛ jɛn dhaman ɛmɔ kɛ jɛn during ɛmɔ. Ɛmɛ la jakä wä bi ja̱ŋ bɛ gaat Nuɔri bɛ kɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔy wä ca Bol Mel ɛ. Tɛ mi la la̱r yɛ. Bol Mel ɛ ritda yɛ ku gɔaa. We shall see. Kɛn gaar kɔn in di̱t, of course, ɛn tämɛ kɛn yuɔ̱ɔ̱k ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö ɛ ni ta̱a̱ ca rɔ̱diɛn päl kɛ jɛn ta̱a̱ mäni wal. Kuɛ la ɣöö a ji̱ generation la tekɛ change. I do believe ɣöö nɛnɛ ɛn Bol Mel kɛnɛ ti bi diël kɛ jɛ ɛn tämɛ. Cikɛ bia nɛy ti ciek kɛ nɛy te diël kɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar. I mean kɛ Salva Kiir kɛnɛ Gäräŋ. Ɛmɛ ɛ wä ɛmɛ ni Abel Alier. Ku ɣöö ŋa̱rä kɔn kä Abel Alier ŋuän kɛ mäthni. Ku ɣöö ŋot kɛ Nuɔrism. Thilɛ mi cɛ lɛl lɔ̱ŋ Abel Alier. Kɛnɛ gaat Nuɔri kɛnɛ kɛ jakä ɣöö nakä rɔ̱diɛn. A ɣöö bi nɔmɔ bɛ bä tuɔɔk kä Gäräŋ. Ɛ bä kä Salva Kiir. Ɛ tämɛ jɛn go̱r Bol Mel ɛ ɣöö bɛ continues. Ku la ɣöö kɔn, especially ciɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia meaning of Nuɔr kɛl cia understand. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ go̱rɛ psychological thinking. Ram mi lar ɣöö Nuɔr kɛl, ram mi la mal jɛ yaw. Yes, I know. Ɣöö kɔn psychology wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nyinku mi lätdi kɛ ji̱ raan. Kä thilɛ ji̱, kä thilɛ jɔkdiɛn, thilɛ psychological thinking. Thilɛ kɛ philosophical thinking. A ɣöö bi ca̱r nɛmɛ, ɣän in nɛmɛ mi cä lat ɛ walɛ ruun i̱ muɔlɛ. Kɛ 10 years to come, i̱ derɛ wam in indi. Ɣän kuay believe ɣöö gaar kɔn i̱ di̱t. Mëëdan nɔmɔ thilɛ kä kɛ mäth. But kɛ kui̱ mɔ, a generation diɛn ca generation ɛ wal. Kɔn gar tiɛni tiri, especially la ruacɛ yɛ yɛn gar tiɛni tiri. Yɛn ɛ di kɔn dɔŋ tɔ kɔra. A wee bi Bol Mel bɛ mi ciek mëëdan ɛ lat kɛ ɛ Salva Kiir. Kä lat kɛ wur mi cual ɛ Gäräŋ. Bɛ lɛn bɛ la̱t kɛ kɔn. Nɔmɔ dee na buar mi di̱i̱t mi dee leni buar an dee thin tɛ. Ku la ɣän tɛth lɔcdä already. Tɛth lɔcdä already kɛ ɣöö cä nɛn ɛ ɣöö ɛn move. Mi lɛ rɔɔdɛ, whether kɛ kui̱ Nuäär ɛ kɛl, whether kɛ kui̱ gar ro̱l nath, whether kɛ ta̱a̱n tekɛ shabab kɛɛliw rɛy Nuäärä kɛɛliw. Cɛ jɔɔy ɣöö kä kɔn canɛ bi ciek kɛ do̱r ɛ wal. Nɔmɔ tɛth lɔc mi di̱i̱t. Tɛth lɔc mi di̱i̱t yɛ ri̱i̱t tɔt. La cuɔm yɛn ni ciaŋ ɣöö ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mëë ci tuɔɔk kä gar kɔn cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ ɣɔw leader ti gɔwni ti la̱rkɛ na ɣöö min la te wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöönɛ ɛ ɣöönɛ ɛ ɣöönɛ. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn ŋi̱eec i̱ wec i̱ wec i̱ wec. Lakin mi nanɛ te rɛy wec kɛnɛ ɣöö wec dee yiɛn i̱di. Kanɛ la̱r kɔn. Politically ci ɣän cä la̱r yɛ. For now ŋäc nɛy diaal ɛ ɣöö politically Makal ɛnan ŋa̱c jɛ ɣöö bi Nuäär bɛ nyuuth thi̱n. Kɛnɛ jur kɔn in tin te kä Al Nil. Ti nhɔakɛ ɣöö dee na nyuur ala ji̱ cieŋ kɛɛl. Ci mɔ ka̱cni kɔn in ci mi naan tɛkɛ nɛy ti ruac kɛ ɣöö tɛkɛ dho̱l Diɛ jɛ ba dhol tɛt mi ruac kä Nathɛr i̱ kɔn ɛ kɔn Junubin i̱ ben ɛ wanɛ peace, peace ŋukä. Ɛ peace in diɛn bekɛ kä Nathɛr. Ɛ peace in diɛn ɛ kalam pa̱a̱r ɛ kac lɔr ɛ ba. Wala wee ɛn ɛ Nuɔr mi ci understand wee Nuɔr ɛ kɛl. Bɛ ŋa̱c ɣöö political ni walɛ Nathɛr nan. Ɛ dhɔr Ciɛ Nyalieth, ciɛ dhɔr ji̱ South Sudan. Ɛ ro̱l Ciɛ Nyalieth Nathɛr min no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ thi̱n kɛnɛ tɛ̈t ɛ leŋu. Ɛn ɛ bekɛ ko̱o̱din. Kɔn ji̱ Ɣal Nil. Malakal nan ɛ jɛn a thimɛtdan. Bi na dhil i̱ nyuuth thi̱n run kɛl. Kuɛ la wee ɣän, tɛth lɔcdä kɛ yɛn Nuääri, walɛ bap ner yɛ kɛ Sunday.